哎呦，妈，干净！mantap. Di dalam, di luarnya juicy, crispy teman-teman, di dalamnya tuh juicy. Ayo, mari makan. Halo teman-teman, datang lagi channel Santi di China. Hari ini teman-teman cuaca udah mulai dingin, jadi pakaian kami juga udah mulai tebal atau panjang. Nah, hari ini kita juga mau promokan otak-otak tanpa ikan. Jadi ikan itu akan aku ganti dengan ebi. Ebi ini mama aku yang ngasih, jadi pakai ini kita masak hari ini. Yuk, ikutin cara memasaknya seperti apa. Sekarang kita mulai memasak ya, tapi aku mau blender ebinya dulu. Kira-kira 50 gram aja ya teman-teman. Oke. Nah, kayak gini dia. Kita masukin. Lalu kita masukin juga 2000 ml airnya ya. Kita masukin 10 siung bawang putih juga. Ini udah aku tumbuk tadi. Lalu ada penyedap, gula dan merica, ada garam juga. Kita aduk dulu sampai merata ya. Kita masukin tepung ya teman-teman. Ini tepung terigu. Ada 1 kg ya. Ini aku lagi membenerin teman-teman, ngaduk-ngaduk biar adonannya itu halus atau kalis ya. Karena masih ada yang bergerindil. Nah, udah halus teman-teman. Ini harus diaduk terus teman-teman. Kalau enggak, pantatnya bisa gosong. Lihat, tepungnya udah mulai mengental. Oke teman-teman, udah kering dia, berubah warna ya. Kita matiin api, lalu kita dingin dulu ya. Udah dingin teman-teman, atau ngilu-ngilu kuku ya. Sekarang kita pecahin telur. Ini telurnya ada 10 biji. Karena aku bikinnya banyak teman-teman. Oke, lalu kita aduk perlahan ya. Karena ini telur pasti licin. Diaduk sampai halus ya. Nah teman-teman, udah halus ya adonannya. Kita masukin daun bawang. Lalu diaduk lagi. Ini ada tepung tapioka 1 kilo teman-teman. Lalu ada soda kue 2 sendok teh. Biar crispy nanti otak-otaknya. Lalu kita masukin ke adonan basah tadi, tapioka perlahan-lahan ya. Ini otak-otak crispy jadinya ini. Oke teman-teman, sekarang kita olesin talamnya atau loyangnya ya, pakai minyak. Lalu kita olesin juga tangannya pakai minyak. Biar menghindari nempel di tangan ya. Ini aku membuatnya perkiraan aja gedenya ya teman-teman, nggak ditimbang. Oke. Wangi banget teman-teman. Oke teman-teman, kita dinginin, abis itu baru kita bisa berangkat ya. Yuhu, ayo teman-teman, kita berangkat yuk. Bismillah.
berangkat. Dia udah bisa bahasa Indonesia sedikit-sedikit, teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Lariskan daganganku, ya Allah. Selamat datang Putra Santi di China. Sekarang kita menggoreng otak-otak crispy atau otak ebi ya. Lembut banget teman-teman, lihat. Teman-teman, hari ini masak kuido guling 10 yuan satu porsi. Ayam guling 6 yuan satu paha. Otak-otak ebi 1 yuan satu. 还有他们玻璃。 langsung teriak dia makan. Aku juga coba. Mantap teman-teman. Tapi agak panas. Ini pakai sambal enaknya. Tapi aku sambalnya sambal saus tomat sama aku buat mereka. Di luarnya crispy, di dalamnya lembut. Berasa ebinya. Otak-otak minze. 这里边是啥呀？去，虾米。去皮下卷儿，里面是虾米，我的粉。虾米，我的粉。如果弄些东西，我看过人家腌吃。这个啊，好。你扫码。好，谢谢。你看见一个。这外面的脆脆的，里面软软的。嗯。要不要放点姜？还有放点姜。哎，对，一定要放点姜。挤上面，你当然给挤上面去啊。那芡儿有吗？ 你有吗？我看，菜也行，菜也行。好。哎呦，好不好吃啊？你们都尝了吗？怎么还尝一个？不够。那下公哥 boleh dicobain teman-teman sama pochi ya? Nggak cukup satu dicobain? 我也尝一个，生气。什么味儿？放十几个没有味儿啊？嗯。我再嚼嚼，你下味儿。 下味儿啊，很香啊！哎，我们会有他说你每一次说话为什么很香啊，很香啊！那不是像是什么呢？菲菲，你要吃什么？今天是那个脆皮鸡卷，不是脆皮鸡卷，下卷，里面是下米馍的，还有可可粉，拉丁粉。明天不一样。明天有一个不一样的啊，这个是今天信多的。那昨天那个是昨天那个是芋泥蛋糕。 对，我看你刷来的。昨天没过来哈。没有。昨天那个好吃，昨天甜的。昨天甜的，今天没有了。你要不要吃？尝尝这个。来点尝尝。啊，咱们买几个。五个。来五个。五个。好。来五个。我看。好。早上会做作文，还有你，还有你在那介绍。陪着他嘛，自己跑那个。哎，这个又换学校啊。嗯。 老师自个儿在这儿，你哥和印尼啊？把自己的有些东西都不懂。你介绍一下，因为有些话也是不懂。你们几点吃饭？3点，1般3点钟左右。嗯。来，尝一个呀。烫的，凉吗？凉的，不是烫的。烫。什么？我吃过烫的。 咖啡，你要吗？喜欢喝咖啡，给你一包，尝一尝。他也喝。你尝尝，这里好喝了。甜的吗？
啊，不是这么甜，有点那个奶香味儿，奶香味儿。你尝尝。你尝尝一下，如果喜欢呢，下一次你瞅我。放在南方。可以，你要肚子可以给你发。行。啊。啊。你好，你来了。嗯，我刚回大屋山今天，我看厨房来了三个鸡腿儿。鸡腿，等一会儿啊，我假切克一下，不然等一下。鸡腿稍微等一下。嗯。今天脆皮鸡卷儿，脆皮，我老叫脆皮鸡卷儿，脆皮下卷儿那个。这个要两个吧？这个两个，这里一块一个。嗯，还有两个，吃不了。好嘞。小哥总共来一个吧。好。有辣吗？一丁点儿吧。好嘞。两个啊。你在这里是啊，尝尝，要不要放甜酱？加番茄酱，这个加番茄酱。我帮你打开。这个东西每个人口味不一样，有的人喜欢咸，有的人对，就当零食吃，也不能太咸。对，就是小零食。这个虾卷，这是印度尼西亚小吃。外面是脆的，里面里面是软。它是那个虾米粉，自己磨，把虾磨成粉，然后做的。外面这怎么卖的？一块一个。你这怎么？我想弄个给小孩吃。啊，可以啊。小孩可以吃。啊，先给我拿两个吧。拿两个。拿两个。正好嘛，那个买菜的五块钱喝的。直接吃还是拿回去？我就这边。好，回去我给你拿过去。怎么样嘛？你好不好吃？跟我们那边炸虾片儿有点像，像一点。这个是软的，我们那是碎的。我那个多点菜，少点河粉就行。好嘞。少点河粉就行。好。林哥，林哥。再来一个炒河粉，不要辣的啊。不用辣。六个下卷。嗯。Ini cewek ini pasti kalian tahu waktu di sekolah SMA kemarin pesan ayam goreng 8 biji. Dia bukan orang dari sini teman-teman, tapi suaminya orang sini. Jadi dia sekarang datang lagi ke sini belanja katanya, sambil ketemu sama suaminya juga. Hmm.要吗？我给他转过去了。面包、花生、五果仁。哎，不裹面能炸不？啊？不裹面能炸不？不裹。不好看的颜色，等一下。好看不好看？要我皮我也扒了，回去我也冷。啊？如果不裹面会不会咸呢？我也不知道啊，因为这个有调料的。ini teman-teman permintaan dari langganan.来五个啊，好，刚才是你买吗？啊，对，好。刚才我本来给小孩吃，小孩不吃，我得买我自己吃。好。小孩能吃吗？不太行，中间的还行。外面大脆脆的。啊，外面的就吃不了。嗯。麻的，麻的。这里有，中间有。怎么了，宝贝？来了。嗯。想吃什么？炒河粉啊。哎，对，五块钱。嗯，好，谢谢。ini permintaan dari punyanya yang belanja teman-teman. Nggak pakai tepung, nggak pakai kulit katanya. 鸡腿，稍等啊。这个不用扣油吧？什么？这个不用扣油吧？没有面。听不懂，扣油是什么？控油，你不知道等等油吗？控一点吧。好的。炒河粉，还有炸鸡腿，给我来点。还有这个，奥达。
crispy， 炒糕粉，还有炒糕粉，还有那个炸鸡腿。是今天是对，这个是鸡皮虾卷。你也干了，小心了啊！这一块钱一个，外面脆的，里面软的。尝一尝，很好吃啊！我给你夹一个吧。好。拿五个这个。拿五个鸡腿，哦，五个这个，好。这是什么呀？炒糕粉。哎，有粉，这是菜。嗯，菜呗。对。是什么？这是脆皮虾卷，外面是脆的，里面软的。这多少钱？这一块钱一个。哦，过来。中辣，好的。然后要两个鸡腿，两个虾卷，然后还有一个人要两个虾卷，给他撞一下啊。好。妈妈。哎。我吃完了。吃完了。哦、吃光了吗？吃光了。吃光了，好。嗯、然后呢？去吧，回家吧。小心点。你要什么？你要什么？我也没要什么呀。然后为什么看妈妈？感觉有吃的。我想去超市。你去吧。没有钱。没有钱啊。嗯。等一会儿。谢谢。不用谢。Anak aku tuh ya, datang ke sini iya minta kue tiaw. Udah kenyang, mau pergi ke supermarket belanja, minta duit.这包小肉来着，啊，它这炒呢，没好呢。稍等啊。嗯，三十，等看啊，差不多。我看一下啊，还有三个河粉，还得几个肉？快了，还有多少分钟？三分钟。三分钟。三个，两份河粉，然后两个大鸡腿，还有啥蛋卷。你好，印度尼西亚炸鸡腿，味儿不一样，看好点。啊，二个没了，来一个鸡腿呗。好。这个什么？这个是脆皮虾卷，外面是脆的，里面是软。你给我做一份炒粉。还有什么吃的吗？有炒糕粉，还有几块肉，还有什么？炸鸡腿，这是脆皮虾卷，这一块钱一个，外面脆的。啊，你那个。炒这个腿不要，然后再那两个是吧？啊，这来鸡腿跟这个是吧？啊，这个来几个？这一块钱一个。那个俩人。嗯，鸡腿六块钱一个。哎，这个是这个。哇，阿库提巴提巴。炒粉多少钱？十块钱。这是650。嗯。啊，这个需要回家过吗？哦。对，都在这样吃，不要热了啊！要热的。不要热啊！对，都这样吃可以了。哎，给我弄两个尝尝吧。好嘞。这一勺18块钱对吧？一个炒粉儿，一个鸡腿肉，16、16、17、18，对。你来什么？来，我20块钱啊，两个鸡腿，两个鸡腿呗，剩下的就放这个呗。啊，好。我给你扫了18刚才，我再扫个六。多放点青菜可以。好嘞。来什么？来两个这个，我等一下啊。云南。啊？我的鱼。两个啊。
还有吗？仨有上课，还有上网是吧？嗯，差不多，上刚刚好。没感觉，没感觉几个人，没有。三十克，我拿。一个好的。哦，你好。你好，下边那个。下边我没酒，等一会儿，好吧？嗯。哎，我还有上细皮的，谢谢。那炒完给你。这个我给你装好，我要等下那个，你都不来提前炒吗？嗯。完了那个。哎，什么？看看有那个脆皮虾卷，还有炸鸡腿，还有个炒菜粉。我炸鸡腿你给不给？弄一个。这你是这个是什么？这是脆皮虾卷。哎。帮我打包切块一下。脆的，里面是软的。对。这是最好。这个1块钱一个。行。来几个？那十个啊，稍等一下啊。有的那个是有单独过是吧？我给你撞人，就单独拿。好了。好，来姐姐。啊，慢走啊。哎。你在这边吃还是打包？哦，我在吃。啊。虾卷现在就能吃啊？对，这个就直接就可以吃。这天还顶下来溜个，这个我给你拿。这放番茄酱好吃，放番茄酱。哪里猛？啊，放番茄酱，完估计自己爱的。我给你弄一盘好不好吃？我给你拿过来，先给我好。我给你拿过去吧。怎么样，好不好吃啊？好吃。好吃的话，帮我给你小伙伴们宣传宣传，好不好？嗯。这个粉粉下身没有了。没有了。你不要订了啊！告诉他们。他刚才有一个人怎么办？他就是。啊？就是。等一会儿啊。还有啥？还有炒鸡，然后这个奥大奥大。啊？奥大奥大名字，印度尼西亚，中国我不知道名字。这叫虾卷。啊，虾卷。这里很好吃。虾卷年糕都有。你想说糕粉？锅花大锅吃卖惯了。上个这个六个这个，再来了要了一个这个。啊，上个那个是30，六个36，那个呀，42。嗯。这后边不是早一分吗？对，我那个我不能吃辣的，我稍微有点辣可以啊。微辣吧。嗯。一个。我不能。其实打包开单了。对，那也要。哦。什么东西？啊？来了，你来啦。这个1块钱一个，这个脆的没软。下里面下粉多的。这是什么？一碗弄十个。就这个呀。十个啊。转一圈啊，冬天分点儿吃。转几斤几？上面吃啊。哎，好了。teman-teman, kue tiao aku hari ini dia nomor satu perginya. Ayam goreng tinggal sisa 6 potong lagi.Sekarang aku istirahat ya, dari mulai datang ke sini. Sekarang Ci diam poce. Ini是5点钟。Ah, udah jam 5, ini baru istirahat aku teman-teman. Udahlah, aku istirahat dulu ya bentar, capek. Woi, yo, yo. Kita makan dulu ya. Woi, yo, yo, aku bukan, aku bukan. Aku tidak mau yang ini. Kita makan dulu, aku tidak mau yang ini. Ayo teman-teman, maaf ya. Poce, tak kece poce.你真的？你干嘛？你拿两个嘛？拿一个，你不然动掉嘛？我要这个一次，我的妈！我也来两个。Bismillahirrahmanirrahim. Masa orang aja yang makan ayam goreng aku, aku juga mau. Aku makan kulitnya. Di dalamnya tuh juicy. Biasanya aku pakai cabai rawit loh. Bukan sambal, cabai rawit. Ayo makan yuk.
Mantap. Di dalam, di luarnya juicy, crispy teman-teman. Di dalamnya tuh juicy. Ayo mari makan. Oh, 怎么了？这儿都五点钟了，咱还没完。昨天五点钟都回去了呀。每天呢，我们呢买东西不一样啊，不然你叫人过来都能快点回家，是不是？你干嘛吃了？好吃。饿吗？不是你不饿吗？饿。饿了。凉了是不是？热火烧的。要一个鸡腿，然后要五个这东西打包。啊，快喝吧。还是那边那个店儿有。面包。面包那边。嗯，卖衣服的，那里头卖衣服的要。好，送过去。给我们的粉丝朋友跳一个大的。你还没吃完这一个。啊，慢，我慢慢吃饭嘛。正班，吃的正班。好，给他送过去的啊。嗯。嫂子，哎，五点半还有人要下去啊？嗯，你拿呀。等会儿他没说几个，我问问。六个，六个下卷儿。六个，好。六个下卷儿。Aku sambil itu teman-teman kue tiao kan udah habis, jadi masukin apa ini saus tiram. Besok biar aku nggak repot lagi. Hari ini aku full repot, masuk repot membuat makanan ya, karena dari masuk ke sini, berdiri di sini tuh aku udah kerja. Ini baru istirahat jam 5, kami baru bisa istirahat kayak gini, maksudnya nggak ada orang teman-teman. 炸鸡腿不吃吗？鸡腿好吃，鸡腿好吃啊！这个印度尼西亚的鸡腿，这个就是也是好的。辣鸡腿，它的鸡腿像脆，结大，结刺似的。都是都其实都是一样大，就是上面骨脆不脆？脆，很脆，里面是这个很好吃。你这个跟汉堡店的味儿不一样，汉堡店的味儿不是这样，这里边是嫩。两个啊？啊，那俩是吧？吃啊！对，吃。你那个现在就吃吗？这个阿姨送给你一个，现在有是吉利虾里面的。谢谢阿姨。拿鸭翅，鸭翅，鸭翅啊！你不吃啊？不要啊！尝一下哥。不好意思。啊，不想要。你想吃吃，不要你爸爸的，还不吃啊？啊，送给你爸爸。送给爸爸吃。给你爸爸吃。你舔一口吧，阿姨，谢谢阿姨吧。这什么东西啊？这是脆皮虾饺。但是里面是下粉磨的，里面假的粉，下面就是没有假馅，就是下粉跟那个木薯粉。那看他姐怎么样？我付过去了。哎，好，谢谢了。啊，不用谢，抱歉。啊？走吧。这有个人到五点半过来拿。啊，五点半呀。我要不我先放到旁边跟他讲一下。哦，行。我感觉有点看不清了。嗯，行。sekarang kita balik ya, karena ayam goreng tinggal dua lagi.Aku bawa 30 piece tadi. Jinjin kita beli ya. Lapa bu. Kok sama aku? Lapa bu, kita udah nyampe di rumah. Alhamdulillah hari ini ya, dari awal aku datang ke sana langsung sibuk sampai jam 5. Aku gak berhenti loh aku. Sibuk kacau-kacau, bikin kacau, bikin goreng gitu aku kerjanya. Tanya sama coach ya. Kenapa sampai sekarang baru mulai? Ya. Udah jam 5 selesai aku istirahat kan masih ada sisa satu makanan sedikit ya teman-teman ya. Itu yang akan kita tunggu ngabisin. Tahu aja sisa dua. Dua. Mana enak apa ini enak enggak lah, ini ayam terakhir loh. Oh, aku hitung duit lah, Pak. Hitung, Pak. Kakak mau dician. Ini dari kecil kan. Ini热闹吗？还好。Pak. Oh. 等完那个比较呢。嗯，哎，那算米啊，实际还是罗马呀，都是不能在马干的。Ya, itulah guna istri kan? Benar ya teman-teman? Itu guna istri. Benar ya teman-teman? Istri saya ini. Bukan istri aja angkat-angkat kaki di rumah kan? Suami juga harus sama-sama enak. Itu enak hidupnya. Jadi 90. 90, gua mesu. Makanya hidupnya seperti saya ini. Enak makannya. IP 5. IP 5. 155 sini berapa? 215. Berapa itu? 360.
360 hari ini pendapatan kita. Alhamdulillah ya. Kamu gimana hari ini, Bos? Angkat-angkat kaki? Enggak. Suami aku kayak disenggol lagi sama orang, lihat tuh mulutnya tuh. Udahlah, gak usah urusinnya lah. Kalau urus diri kita sendiri itu lebih bagus. Sudah teman-teman, pendapatan kita 360 duit channelnya, berarti duit Indonesianya 700 lebih ya. Saya juga lapor ya, Bu. Lapor Bu ya. Ada dua video kita lagi trading ya. Masa sih? Iya. Terus ya, ada hari ini pengiriman ada 30 piece ya, kita kirim keluar ya. Alhamdulillah, itu angkat-angkat kaki dia di rumah kayak gitu dapatin duit aku kan teman-teman. Yaudah teman-teman, cukup nyampe di sini dan assalamualaikum. Jangan dimasukin ke hati omongan aku ya. Bye bye. Bye bye.